Rimchaksoenga pilakkon gitalgipa fresh video-na mo, da·alde ga·sugipa video-ko nitaigenchim ong·prete. Aiao, ia video-ko demand ka·gipan bilongenjok. Uni gimin anga da·alde ra·bae on·jok, na·simangna video-ko nina apsan kusi ong·e noktang ge·sani gita mo. Uni gimin an·chingde suk ong·plete carpet-o, chair-o, palangrango tugrangpile nia dakpre nokai mo. Ian mai dakgipa gitni agangenchimode arara dakgipa mo. Uni gimin arara gipakosa da·alde ra·bajok mo. Video-on dongjawakone arara song·aigengon mo. Jeba ong·bo ripengrang na·simang tapatap ua gitchakgipako dokdepetbo aro matchu kantirong dakbo na·simang all button-ko select ka·e ra·chengna jepiski donbo, unode angni gital gital video-rangko ding·a ding·a, video-rangko ding·a ding·a nomilrangko man·sogen mo. Agre somoiko bel·bel damjana, uni gimin na·simang angni Instagram-chi re·angbo, description link donga, follow ka·bo mo. Hai, an·ching video-ko da·ode start ka·atna mo. Hai, ready? Hai. Aiao, hai ne. Oi, arara. Oh. Biaprangde ekdom. Wow. Arara. Wow. Balakengade nomilna. Wow. Ai, ga·suenga. Namnikgenchimode video-ko tapatap like ka·bo. Wow. Arara. Aiao danang mo. Arara hana. Na·simang video-rangko mai dake nika, ga·sue nika nikja comment box-o janapatpabo mo. Anga an·tangde suk ong·e nikenga. Wow. Ring·aha. Oh, nomil ring·ama. Gura mangmang mukrang dongode. Ga·suenga. Oh, ring·aha, ring·aha. Anggit nang·na anga seaha. Ui. Ga·suenga. Wah. De, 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 bosa de. Wow. Kaklang mangmang. Ga·suenga. Jongjang ka·maria dongbrongai nomilba. Oi, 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 oi. Wow. Aiao mo. Ga·su smakenga sai video. Namnikgenchimode tapatap channel-ko subscribe ka·bo, like ka·atbo mo. 10K gam·na bang·jingjok, ta·rakbo. Wow. Ai, nomilan. Ga·su smaide. Oh, ia nomilko man·odeming mo. Kian dongjakonde nomilara, silade. Aiao. Asa. Wah. Aiao, danang mo. Wow, wow, wow. Bia donga chroknan man·an ramram ong·ja. De, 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 dakgipa ga·su dakamo. Kaklanga. Mai dake nika comment box-o janapatpabo. Aro nomilkora sile nikama nikja, na·simang comment box-o aganatpabo mo. Wow. Nomil dongjode arara hana biaba, ramram ong·ja, magina ha bura. Wa, knabo. Ga·sua music. Bangladeshni on·anakon gitde. Wow. Ai, roman sasame video-an. Tusman amplade. Ripengrang na·simang angni video-rangko nina namnigenchim ong·ode, tapatap, ua gitchakbo, jotatbo, aro matchu rakbo na·simang jeperangko sike donbo. Angni gital gital fresh notun video-rangko ma·sigen mo. Bia gride ararahana, saksan dongjode, saksan dongode, kam ong·jamia. Bon·ga galaijok mo. Ia, bilong akasai. Nioba, nioba, nitaitaina, skak dakare romija pas daldaldina anga. Na·simangnaba ja·man chakali ra·bajok mo. Manderangni che·cha, che·cha niani ja·manoha ra·bae hona dakbejokra an·ching jilma apsan nipilna nimuna mo. Jebong bo ripengrang, ga·sua video-de anga an·tangde bilongen namnika, na·simang mai dake nika, na·simang bisongni channel-ko original video-ko description link-ko man·gen. Check ka·emna na·simang re·emna tapatap jotatbo bini channel-koba mo. Bigimina matchu kantirang dakbo na·simang jepe sike donpilbo mo. Bini channel-koba unode bini gital gital video-rangkoba ma·sogen mo. Degimina mitelbea na·simani chakchike video-ko nisoani aro reaction-o bakko ra·anina mo. Degimina 10K gam·na bang·jaenjok, ta·rak ta·rak gapdil gagalbojok, bang·jongajok, na·simangko mol·molatonga, gapdil gagalbojok mo. Degimina jebong bo ripengrang da·alni video-ko iano dontongainok mo. Mitela na·simani chakchike ia video-ko bakko ra·gipa sakanti sakprakkon hai salam. Bye bye.